Pero quien sea que esté llamándome es bueno. Más allá del ocaso, se encuentra el hogar de los dragones. Ahtojallan, que contenía todas las respuestas sobre el pasado, de lo que somos parte. Por todos los dioses. Por favor, esperen. Una voz me pidió que viniera. ¿Crees que sea quien ahora me llama? Pero con el amor viene la pérdida, hijo. Es parte del trato. A veces duele, pero al final lo vale todo. No hay mayor regalo que el amor.